Nos a bisa bo, nos ta busca links, rechts, riba abou pa haña e mihó regalonan pa bo tata. I sigur pa tata ku ta buska kalidat den kuero. Nan ta drecha sapato i hopi mas. Banda di ofresé servisionan di sapaté, Shoe Express a manifestá su mes komo un butik pa artíkulonan di kuero. Nan kolekshon di sapato pa hende hòmber ta importá pa komplasé e kliente di bon gusto. I ku modelnan ku ta bai for di e Oxford te na e boots, Shoe Express ta demonstrá ku bo por bisti piesanan di kuero di kalidat haltu sin importá e okashon. Tin sierto regalonan ku no por faya e marka pa selebrashonnan manera Dia di Tata, e travel bag di kuero sigur ta un di nan. I tur hòmber por usa un messenger bag, sigur si e ta nèchi asina den kuero. E tata mas yòn lo apresiá e vershonnan mas ekspresivo, pero mira di serka i lo bo wak ku e kalidat ta te den e detaye i e akabado. P'e ser maskulino aktivo, e pouch di kuero ta práktiko. Walletnan ta otro kos ku ta bin den modelnan ku ta kapturá no solamente e gusto, sino tambe e lifestyle di e persona en kuestion. Impreshonante ta e sekshon di attaché òf tas pa transportá su laptop. Ku e modelnan na Shoe Express e por ekspresá su personalidat, asta si su estilo personal ta slik i moderno. I ta klaro tambe pa un statement piece, modelnan klásiko i classy i sigur tambe e kreashonnan kasual i funshonal. Hende hòmber ku gusta sombré sa pa hopi tempu kaba ku Shoe Express ta brinda un kolekshon úniko i eksklusivo di sombré di kuero, di tipo kampesino pa vakero, den diferente tipo di kuero i akabado, asta den kolornan inesperá. I e kabaista no lo keda desapuntá. I si bo kier match su faha, pakiko no? Ni kolor, ni hanchura, ni tamaño òf estilo Bo lo no sinti falta di dje akinan. Pa artíkulonan di kalidat, servisio rápido, preisnan rasonabel i bon trabou, Shoe Express Certified Mega Mall. Moda, moda.